Varas viimase väe kõik need targemad mehed ja naised paned inglise keelt nagu tahavad. Suures koolis, mu Venemaa on suur. Vobla, sõber! Avatud Vene fondi asutaja. See tuli liistus kurat 10 aastat kinni. See. Pani jooksu Venemaa kinni välja. Juhitage. Ma tahtsin just öelda, et temal näeb olevat mingisugune teine seljatagune. Tema ei näe olema lihtne üpiknukk kellegi, vaid tal on mingisugune punt, kes... Seljatagune, no kui ta juut on, siis on ju seljatagune olemas. No. Selle kuradi kaasi ja kuradi... Ma mõtlen, no elutarkus, noh, nagu... Ei, ma ei juhtu, mis kiinni. See oli nüüd elab prassima, kui kuskil põlevus pani vangust või välja. Mis ta nii? Ma näin. 2018. aasta valimiste 64 taotlejast on registreeritud kandidaatidena vaid 17. Pärast dokumentide kontrollimist jätab komisjon kandidaatide lõpliku arvu. Беда ты. Jumal tark mees. Ei hakkad vastu vaidlema, ütles, et kogu see protseduur, mis seal on, aine räägib, et jääb, see on selleks tehtud ja see teine ei saaks kandideerida. No võimalik, et nii on, aga need on ikkagi vaja teha, see on juriidiliselt sellegi poolest ära teha nüüd. Kuksis väga näed, kui selle poolt ei jäled on, siis kohe. Jumal stark vend. Kaliningrad desember 2017, see on nagu jälgud. See on natukene normaalse mentu. Ma ei saa huvita sinna, kellele on ilmine. Aa, ikka silmad on nüksed. Ei, ma vaatan vaasti, kui silmad järgi ära, kui juba nüksed näha on. Ei, ta on mitte selle. Või näo järgi või? Ühelgi inimesed ei soovita minna. Mulle ei soovita ka, ma käisin. See on mis kolin. See on vene keeles on kolin. Kuidas ta on? Terve Kaliningi alt maa tühjad saks, see on saksa vend. Saksas ütlesid peale seda, andke Kaliningi, andke tagasi, me ehitame kord 15 juks venne Venemaa. Andrei Kalinin ja tõlge. Ostroks, nii väärtuslik. Königsberg. Vaate, see saksa linn oli. Arke meile Königsberg tagas, me etem 15 juhus linn ja Venemaa, kui see Königsberg oli. Täitsa lõpp. Seal on niuke kuradi uputamissüsteem on kõik. Ja siis sa tead, sõidad Kaliningradi sesse, on sillas, nii julge, sild on üles. Ja keegi ei julge tagasi, venelased ei teise sille kõrval. Aga seda, sasa, silga, keegi ei julge. Terve kuradi Königsberg, või noh, nüüd on see Kalining, see ei kõik ära upuma, kui seal alla. Kas see on jaa, umbes samad värki, üks ju ennustaja ka Eestis rääkis mingi sildade ja asjade kohta, et ei, reaalne ongi. Ja tegi samasugust ennustusi, et kui sealt mingi silla üle ehitad või sealt, siis tuleb see ja see ja tulidki. Ja see võib see silla ka sama teema. Silla, teise silla. Ja ma olen seal sõitnud. Sild, see on näed niimoodi üle.
Aga kui alla lased, siis terve linn pidi ära hukkuma. Päris. Ja igasugus kanalisatsiooni süsteemid on seal. Ja päriselt keegi ei saa, ei tea, mis on. Venelased on praavine, aga keegi julge Eestis uue selle kõrvale. No on mingi targad tulnud, kui tegid seal midagi. Seal on tulnud, kui midagi. Sakslased tulid. No sakslased on, ega nad on ka tulnud. Ja ega teed peale ka tulnud. Aga ehitasid niimoodi, et kui seal, võibolla, ma olen käinud seal kiidri, vene keeles rääkis. Kaliningrad. Aga seal on igasugus katakombid, üks ärge minge sinna. Noh, vaadake, see on pool linnaks. Aga siis, kui keegi saab Kaliningradil jama teha, laseb ühe paugu sinna silla pihta, siis on jama maja selle. Ei, no praegu see ei ole praegu. Aga seal maal kõik alt on igasugus ära uuristid. Noh, Königsberg. No seal on maaluse baasi. See oli Königsberg. Seal võib olla väga tähtis suur maalune baas, tegelikult juhtimiskestus. Saksa, kuradi, Hitler käis seal kogu aeg tegelikult. No näed. Kohtus. See Saksamaal on lehtis ikka ju mingi suured baasid, nüüdseid, mis ei olnud inimesele võimalik ehitadagi koos laboritega kogu täiega. No. Ja siis ütles, et ärge minge sinna see tiid, ütles. Me näetus, ta oli siis poolakas või oli leedukis. No, kus nüüd? Ja see venekirus rääkis, no, kuigi palju selle ajal see on olnud. Ärge minge, et siin on läinud ja pole keegi tagasi tulnud. See on tohutu seit. No. Kõrgikõrad on alt, maa allul on kõik, et kui midagi on, siis uputab, siis merevesi pidi sisse, kui selle lahti saab. Merevesi tungi, noh, tungi, mere ära tungi. Ja siis uputab tõlu linna ja kõik. Lüüsidega, sa näed, mis lüüsid? No nagu niuksed, mis hoiavad vett kinni ja lahti. Ära, niuksed, lüüsid on. Noh, ma ei viisi nii pikki juhti, küll sa teed. Nagu toru sees on nüüd suur polt ees nagu või? Ei, just. No see on niimoodi, vaid laevad sõidavad siin. Kuskid teed kuradi suhtes, siit lahtes läbi, siis ju ka lüüsi teed. Vaid siis ju jää seda veetaset kõrgema. Mm. Aga kui teed lüüsi lahti lased, siis upub terve ka lini. Need on nagu liikuvad tammid siis mõnes mõttes. Ütleme niimoodi, et hoiab veetaset, hoiab siit. Näiteks, et sa saad siit sellest, kui hoiab perses siit vahet jõega siit läbi. Tule veetaset kõrgemad, suur laevad. No ta on siis nagu sein ikkagi, no selles mõttes, noh. Aga kuidas ta hoiab seda? Ta hoiab veetaset kõrgemad, suur kuradi laev või paat saab seda mööd üle. Ta hoiab need lüüsid. Ja kui maha rasad, siis veetaset kohe vajub. Aa, okei, ta on seal lõpus. Nüüd ma sain aru. Jah. Lüüsid. Okei, jah. Vist. Ehkki seda nimetasid ongi Sakas Fiili. Need on niimoodi, paned jõel tõmmaldakse või kus vesi jooksab ja tõmmas siivri ette. Tõkkakse vee tase, hästi kõrge. Siis saavad need kõrgi paadid ja laevad, saavad muidugi põhja kiinni. See põhja. No see sama. Шахтер, пока не... Расисти, ведерасти. Я понимаю, что
Ühega ma vaidlesin, kes ma ei mäle. Ta arvas, et Putin ei oska saksa või inglise keelt, ta räägib Putin, ilusti keelt. Aga riigikeelt, kui ta riigikeelt, siis peab vene keelt rääkida. See naine oli päris hea asja, ütles talle. Ma saan aru, mis see on. Aga Venemal on see diskussioon tuleb. Sest see tüüp ei arvesta. Kes kõvemini räägib, seal on õige. No see mees ei arvesta, mis nende naistega võib juhtuda, kui nad valesti hääletavad seal, vaata, õiendab nende kallal. No ise kannab lipsu, ise on tööline. Kes kõvemini räägib, nii kui see. Aga mõtlesin, kui see suus. Ma nüüd ajab mingi minu kui maksumaksja kulul ela ja mingi see on idiootset lämmal. No niukest, see hakkas ka naerva üks lolli jutu peale. See ise ennast häbistab ära täiesti. No. See, mis kõva mees, vaad mis juttud ajab. No. Hakkas nendele naistele rääkima, et need elavad tema kulul nagu maksumaks ja tema suur maksab maksu. See palju pundi, palju kinni. No see oligi vaja panna võibolla. Väga veitrikuks ja nii kiiresti siis üle kähku sellest liberaalist eriga pärast. Kuskil sa näitas on mingi kärkse seene tegelust. Seda tuleb uuesti vaadata Houdini ja mis on. Даже если в результате
переформирование во главе этого сильного госправительства становится Путин, это все равно шаг вперед. Я даже гладко на синдикат. Lahendusi siin on palju, siis siin on väga suuri mõtteid, aga ilmselgelt tuleksime Venema täidetada ja enda riigis valimissüsteem õieti püsti panna, see neti oma, mis ma ammu rääkin, kuna ta oleks kõik pidimensioonid allatud.